Namti buga hpunglawk langai rai nga ai ndai Bumyan buga, Bumyan hpunglawk hpe buga ngu kaw du hkra byin wa ya, shawng na shingdu labau hte ndai lamu ga a lam ni gaw ndai hku rai nga. Ndai Bumyan mahkra hte gaw laka ni a lamu ga, laka ni a tawng hkyuk ni a shara rai nna, ndai laka ni gaw 1860 ning hkan ndai laka bum hpe wa de sai. De ai hpang e ndai Lidu lam a maga ndai Bum Layang ndai hku na kahtawng ni yawng pawng yang, laka ni gaw hkanda wa sa ra ai, laka ni a buga kata gaw nga ai kahtawng gaw yawng 22 nga ai. Ndai 22 nga ai hta na, ya dai ni anhte Bumyan buga hpung ngu na masat wa hkra rai na bai nga wa ai kahtawng ni gaw ndai Maran kahtawng ngu ai lawm ai. Maran kahtawng hpe gaw Maran Pawm ngu ai wa ndai ya na, Maran kahtawng a nang maga nkam hka maga na, hkra maga hka hku maga gaw ai, nta kap nna yi hkyen rai na nga nna, hpang e wora ya na Maran kahtawng de bai shi sun ni galaw, shi wa galaw rai na nga de wa ai majaw, Maran kahtawng ngu ai rai nga ai. Bai nna, nang Namnawn mare hpe gaw Bum Namnawn, ndai htingnu ntap lahpai la ni de wa ai majaw, Namnawn ga ngu ai lam rai sa, rai jang, ndai de hpang nang ga kaw gaw, nwaw ni nga ai shara hpe gaw, sharawng shaga ya ngu, dai kaw na nang siden hte dai lapran yang hpe gaw, Nawng Mawn ya ngu, Nawng Mawn yang gaw, shanhte mung htingnu ntap lahpai sha rai ma ai, ndai Pahtun ni re ai ni nga wa ai shara rai nga ai, rai nna siden ndai mare ni lai wa sai, 1650 ning ndai lapran kaw ai mare ndai ni nga taw nga ai. Rai timung, ya anhte a dinghku majan a majaw, 1664 ning, 65 ning, ndai majan laja wa ai, dai aten ni hta e, Maran kahtawng ni, ndai Namnawn ni, ndai ni kalang mi bai hten mat ai, mare bai kalang de ai. De ai hpang e 82 ning hta bai kalang mare bai hten mat ai. 82 ning hta mare hten na yawng anhte Namti pa de du mat ai. De ai hpang e ndai 1691, 2 kaw na langai pya, lahkawng pya rai na bai bungli wa galaw sha na, 94 ning hta gaw ndai Maran kahtawng ngu ai mare hpe bai de wa sai hku re ai. Shing rai nna me, Namnawn hpe mung dai hte maren, siden ni mung dai hku nga la wa. Ning rai nga wa ai shaloi, anhte hpung masha ni mung bai nga wa sai. Anhte hpung masha ni nga wa ai majaw, anhte Namti mare buga hpung kaw na 2001 ning hta e, ndai Karai masa dap kaw na yu nhtawm e, ndai de anhte hpung sara ni hpe kahli kalai rai na, nnan gaw htaw loi li hka du hkra, ndai anhte buga hpung kaw na kawan ai re. Rai timung, hpang e gaw, wora loi li hka de gaw lam praw ni kawan na hku galaw rai na, ndai Maran kahtawng kaw na ndai maga de gaw anhte Namti ni hpung hpe yu kawan rai na galaw wa ai re. Ning rai galaw wa ai hta e, anhte gaw ndai shaning hkun ning rai sa i nga jang gaw, buga hpung langai mi byin wa na re ngu ai hpe anhte gaw myit shingran mu ai majaw, hkun ning masing ngu nna anhte bai galaw n-gun dat nna me, masing langai jahkrat nna, buga hpung hpe byin hkra ngu ai ladat hte anhte bai woi galaw wa ai. Ndai hta e, anhte kanu kawa, hpung up sara Sau Hkaw, hpung up sara Htawng Sawng, hpung up sara La Ja, hpung up sara Tu Ja, ndai ni gaw aten ahkying ni hpe ap nawng nna, kahti kalai rai nna, poi daw wa jaw ai, ngwi ai pyaw ai lam mahkra hta rai timung, ndai ni kahti kalai rai nna, nawku hpung masha ni hpe Karai a wenyi lam hta woi awn sa mat wa ai hku re ai. Rai hpang e gaw, madung hku nna grau nna n-gun shajat na matu lit shatsam ai gaw, anhte kanu kawa hpung up sara Htawng Sawng hpe re. Dai majaw, hpung up sara Htawng Sawng gaw ndai hpe tsawmra mi shi lit shatsam sai hte maren, ndai hpe lit la nna galaw mat wa ai a majaw, hpung masha ni law wa ai hte nawku hpung mung, nawku htingnu ni mung yawng lu ra sai. Mi anhte masing nga ai hte maren, buga hpung langai mi ngu ai lam hpe anhte gaw dai ni, dai na gaw anhte galaw ra sa na re, ngu nna anhte dai shakru ai hte, ginwang de anhte ndai lam ni hpe myit jahkrum nna tang mat wa ai. Ginwang ana ni sa yu yang, kaja wa lakung lakap hkum sai, buga hpung langai mi mai byin sai, ngu ai lam hpe ahkaw ahkang mung anhte dai hku lu la re ai majaw, ya, anhte Namti buga hpung kaw na gaw, Bum Yan buga hpung ngu ai hku nna anhte dai daw nna jahtawng htu, buga hpung hpe dingpren shapraw rai nna, ndai hku rai nna, buga hpung ngu ai byin tai wa lam rai sai, ngu nna tun ai hku tsun dan ai hku. Sasana nli tu kaba wa sai, ja hkat ai nsi mu sai, kabu myit hte kalum la ga ai, naw htam ai hpe ra sharawng ai anhte a Karai, htaw sumsing hta myit dik nga na sai. Si dan nam nawn yang maran kahtawng ni yawng, buga langai hta e chyawm, kahtawng masum buga langai ngu ai, Bum Yan buga nan rai. Shangai chyinghkai shaprat dat ai Namti buga kanu hpung, Karai wa tu shaman ya u ga, ya dai ni gaw rau nga n mai hka hpra ra masai, n ja n hkra shakram dat ga ai. Shut hpyit ai hta mara raw ya galoi mung naw lakawn na, shingwang sawng myit anhte hpe a hpung, Karai lam hta myit mang langai rau sha ta gin yu, bawng ring ra dat kaba wa ga i. Shangai chyinghkai shaprat dat ai Namti buga kanu hpung, Karai wa tu shaman ya u ga, ya dai ni gaw rau nga n mai hka hpra ra masai, n ja n hkra shakram dat ga ai. Shut hpyit ai hta mara raw ya galoi mung naw lakawn la, shingwang sawng myit anhte hpe a hpung, Karai lam hta myit mang langai rau sha ta gin yu, bawng ring raw dat kaba wa ga i. Si dan nam nawn yang maran kahtawng ni yawng, buga langai hta e chyawm, kahtawng masum. Ni gaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai nhtoi kaba rai sai. Jahtawng du ai lam hpe ya ten anhte jahtawng du dat shaman dat ai law. Hpung hpe chye ya ai, hkye la hkrang la ai Yesu Hkristu a akyu ara, hpung hpe galu kaba hkra woi awn ya nga ai, Karai Kasang a tsawra matsan dum ai tsawra shawang myit, chyoi pra ai wenyi de lam shagu hta, ring ting galu kaba hkra woi awn sa wa lu ai, dai Kawa Kasha chyoi pra ai wenyi a mying nsang hta, dai ni Bum Yan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ngu nna, dai ni mying tai taw let, jahtawng du shaman dat ai law. Sasana nli tu kaba wa sai, ja hkat ai nsi mu sai, kabu myit hte kalum la ga ai, naw htam ai hpe ra sharawng ai anhte a Karai, htaw sumsing hta myit dik nga na sai. Si dan nam nawn yang maran kahtawng ni yawng, buga langai Madi buga hpung kaw nna, Hpungyan hkungkam hpung a Jinghpaw Reverend Tawng Tsang hpe ap ya nngai law. Karai wa taw shaman ya u ga, ya dai ni gaw rau nga n mai hka pra ra masai, n ja n hkra shakram dat ga ai. Ndai baw, anhte Bum Mayan buga, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, Rudi Jahtawng bau hpe, dai ni kaw na, Namti buga Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, buga hpung masha yawng a malai hku na, amu madu hku na, ap ya ai masum lang dum na, ap ya sa na re. Shangai chyinghkai shapra dat ai Namti buga kanu hpung, Karai wa taw shaman ya u ga, ya dai ni gaw rau nga n mai hka pra ra masai, n ja n hkra shakram dat ga ai. Shut hpyit ai hta mara raw ya galoi mung naw lakaw la, shingwang tsaw myit anhte hpe a hpung, Karai lam hta myit mang langai rau sha ta gin du, bawng ring raw dat kaba wa ga i. Tsi dan nam nawn yang maran kahtawng ni yawng, buga langai hta e chyawm, kahtawng masum buga langai ngu ai, Bum Yan buga nan rai. Kahtawng masum buga langai ngu ai, Bum Yan buga nan rai. Shaja anhte lit rai nga, myit hkrum myit ra mani sumsa Karai a chyeju hpe rau shakawn ga, lung wa rit, sa wa rit le, anhte bum yan mare buga de le, nang du yang teng sha pyaw na, wa na pyi n kam mat hkra, kabu gara ai hte yawng hpe hkap tau na. Hpung yan buga ngu langai mi byin pru wa shaloi gaw, tinang shangai mayu ai, tinang byin mayu ai lam mahkra hpe lu shabyin sai, Karai Kasang gaw anhte hpe shapraw dat sai, Karai Kasang gaw anhte hpe shagrau sha-a la ai, Ziun bum ntsa kaw de da ai mare zawn, anhte hpe ndai bum yan buga ngu ai hta mahkri shawn da ya sai ngu ai, chyeju lu ai lam hpe, wunli lu ai lam hpe hkam la lu ai hku rai nga ai. Dai gaw, ya ndai hpe shabyin shatai wa shaloi gaw, mayak manghkak gaw grai gaw n nga ai, Karai Kasang a chyeju hta e myit sawn sumru dat shagu nan wa hkren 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 mahkra masan sa awng dang ai hku rai nga ai dai majaw, nnan e gaw ja gumhpraw hta loi dut dang na ga ai, ndai hkalum poi hpe yak hkak ai lam nga na ga ai, nawku hpung masha ni hpe myit n-gun gara hku jaw na kun ngu na sawn sumru dat ai shaloi gaw, myit hta loi yak hkak ai rai timung, Karai Kasang kaw akyu hpyi rai nna, Karai Kasang nang ra ai buga hpung rai yang, anhte hpe n-gun jaw la myit, anhte hpe karum la myit, ngu nna Karai Kasang kaw akyu hpyi yang gaw, akyu hpyi mahtai tam nna bawng ban dat ai shaloi yawng hkra hte gaw, n-gun mi alu rai nna, shawang alu, laksan alu, amyu myu hku na ja gumhpraw alu hku na yawng shang lawm wa ai, myit mada da ai hkyen lajang da hta, dawn jan hkra Karai Kasang a chyeju, nawku hpung masha ni kaw na lu la ai hte, ndai lamang hpe lu hkyen lajang ai lam re, ra rawng ai lam n nga hkra, Karai Kasang kaw na gaw jahpring tsup la ai lam hpe mu mada ai majaw, nawku hpung masha ni hpe mung n dang chye tsun hkra kabu chyeju dum ai hku re ngu, lam magup hta karum la ai manaw manang ni mung myit lawm ai, ndai hpe kabu gara yawng shang lawm shakut shaja ap nawng daw jau ya mayu ai wa, Karai Kasang a chyeju wenyi myit masin hta shadut ya majaw, anhte yawng hkra hte kabu gara awng dang la lu nga re, ngu na ndai hte hpe mu mada tsun dan lu hku re. Da ai pa le ya, sasawm bum ni shinggrup da, kasi pyaw ai bungshi ni mung bung ahpaw. Mungkan hpe shinggrup ai, li du maw daw lam ding ya, lung wa rit, sa wa rit. Karai a chyeju hpe rau shakawn na, lung wa rit, sa wa rit le, anhte bum yan mare buga de le, nang du yang teng sha pyaw na, wa na pyi n kam mat hkra, kabu gara ai hte yawng hpe hkap tau na, he, kabu gara ai hte yawng hpe hkap tau na. Dai ni gaw, anhte bum yan buga Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ngu ai, Siden, Namnawn, Maran kahtawng kaw shaman chyeju alak mi jat wa nna, Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng na, buga ningnan hkalum la ai hpawng rai nga sai. Dai rai majaw, ningnan hta e anhte Wunpawng Sumpyi Hpung hku na hkalum la ai hku na, anhte dum shakawn na re. Yawng ngwi pyaw nga mu ga law, ngu na shawng nnan yawng hpe shakram mayu ai hku re ai. Buga ningnan rai nga ai, Siden, Numnawn, Maran kahtawng, kahtawng masum, rau sha jawm hpawng ning di nga ai hpung masha ni hku nna, grai kabu gara hkap tau hkalum la ai lam hpe mung tsun mayu ai hku re ai. Dai rai majaw gaw, anhte shachyen shaga lam hpe mung galaw ya mayu ai hku re ai law. Ndai gaw anhte Htingnai Ginwang kaw ningtau ningbaw lit hpe lit la nga ai, Sara Num Lahi Hkawn Sin re ai, Sara Nga Gyang Seng Awng ginwang a ningtau amu madu magam lit hpe gun hpai nga ai, Namti kanu buga hpung a hpungtau Magawng La Tawng re ai. Anhte kanu buga hpung a magam gun sara Reverend Shi Labya Laja re ai. Ya ndai gaw anhte hpung up sara kaba Reverend Hkama Htawng Zawng re ai. Bum Yan Buga Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a ningbaw magam lit hpe gun hpai nga ai sara kaba re ai. Lambraw Yang Buga Hpung a magam gun, ginwang a sara komiti hpawn rai nga ai Reverend Oilaw Laring re ai. Ginwang a ningbaw magam lit hpe gun hpai nga ai Reverend Lahpai Htoi Bawk re ai, ngu shachyen shaga ya mayu hku re law, chyeju kaba sai. Bum Yan Buga Hpung a hpungtau Sahkung Naw Awng re ai, ngu shachyen shaga ya mayu hku re law. Ginwang na staff ni yawng kalang ta nawng na i npu e dung ai ni naw rawt tsap ya marit, ngu chyeju hte. Ndai anhte kanu buga hpung na nam ni re ai, ngu shachyen shaga ya mayu. Ndai anhte Sutdu Lamu Bawk Naw a ningrum ningtau jan hte kanu rai nga ai. Ndai gaw anhte Sutdu Htaw Zau Lawn kun hku dum nta masha ni re ai. Ndai hpungtau Lamu La Tawng re ai, bawng ring hpawn hte la hpawn magam lit hpe e gun hpai nga ai hpungtau re ai. Gaw anhte Salang Maran Kamseng, Maran Kahtawng mare kaw na re ai. Shi gaw ya ningtau ningbaw lit hpe e gun hpai nga ai hpu kawa re ai. Ya ndai mi shat hte re ai wa gaw, Salang Kareng Hkawng Htawng, Maran Kahtawng na re ai. Shi gaw Wunpawng Sumpyi Hpung ningbaw re ai. Sara Kumdi Mungdan Naw re ai. Ha ha Hkristan hpaji hte music magam lit hpe gun hpai nga ai sara re ai. Kaga gaw nga sai, grai chyeju. Yawng rawt tsap nna, nang shingdu de kap da ai, anhte ndai ga baw hpe rau sha jawm hti hku na, hpawng hpaw chyum ga hpe e jawm la na re. Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai, tung saga. Sasana nli tu kaba wa sai, jakat ai nsi mu sai, kabu myit hte kalum la ga ai, naw htam ai hpe ra sharawng ai anhte a Karai, htaw sumsing hta myit dik nga na sai. Si dan nam nawn yang maran kahtawng ni yawng, buga langai hta e chyawm, kahtawng masum buga langai ai. Htingnai ginwang, Namti buga a hpungnawk ni rai nga ai, Siden Namnawn hte Maran Kahtawng ni hpe, Bum Yan buga ngu ai mying hte buga hpung langai hku nna tsap sa wa lu na matu, Htingnai ginwang a 68 lang na dawdan komiti zuphpawng hta Namti buga hpung a laika na ja haza ka 44 hkun hte maren hpyi shawn wa ai hpe, ta haza dap 52, 2021 hte maren hkap la sai hpe, 29 lang na Htingnai ginwang kasa zuphpawng ta haza ka 67, 2021 hte maren byin tai wa u ga, myit hkrum shagrin dat sai lam hpe shagrau masat dat ga ai. Bai, nang hpe ngai tsun de ga, nang Petru rai nga ndai hte, ndai lunghkrung ntsa e nye a hpung hpe ngai de da na we ai, rai nna, katsan ga na chyinghka ni dai hpe dang kau lu na n rai. Mahte 16, daw kaji 18 hta rawng ai lam hpe ka da rai nga ai. Ndai masat laika hte rau shatsam mayu ai lam gaw, myi moi shawng daw hta e kahtawng n jawng hku na nga lai wa sai rai timung, ya dai ni kaw na gaw Bum Yan buga ngu ai hku tsap sa wa sai re ai hte maren, magam bungli shagu hta e rai timung, tinang a myit masin hkumhkrang lam shagu hta ap nawng daw jau lu ai, amyu mungdan a matu manu dan ai sutgan ngu ai kashu kasha nsi nai li kaja law law ja kat wa ai buga tai wa u ga law, ngu nna ndai masat laika pa hte rau shagrau dat ga ai re. ai yan, namnawn si den maran kahtawng ni, rau jawm gaw de let, bum yan buga ngu na lat pru sai. Dam lata hkau na pa hte san sawng hka shi lui, si sawng maling kata hta pyaw nam nga shu shan hkum sumhpa. Chyeju hpring ai ginra hta, bum yan buga lat pru, Yesu Hkristu a hkumhkrang rai, dai ni kabu myit hte shakawn. Shangai chyinghkai shaprat dat ai namti buga kanu hpung, Karai wa tu shaman ya u ga, ya dai ni gaw rau nga n mai hka hpra ra masai, n ja n hpra shakram dat ga ai. Shut hpyit ai hta mara raw ya galoi mung law lakawn na, shingwang tsaw myit anhte hpe a hpung, Karai lam hta myit mang langai rau sha ta gin du, bawng ring raw dat kaba wa ga i. Shangai chyinghkai shaprat dat ai namti buga kanu hpung, Karai wa tu shaman ya u ga, ya dai ni gaw rau nga n mai hka hpra ra masai, n ja n hpra shakram dat ga ai. Shut hpyit ai hta mara raw ya galoi mung law lakawn la, shingwang tsaw myit anhte hpe a hpung, Karai lam hta myit mang langai rau sha ta gin du, bawng ring raw dat kaba wa ga i. Si den namnawn yang maran kahtawng ni yawng, buga langai hta e chyawm, kahtawng masum buga langai ngu ai, bum yan buga nan rai. Kahtawng masum buga langai ngu ai, bum yan buga nan rai. Karai a chyeju hpe rau shakawn ga, lung wa rit, sa wa rit le, anhte bum yan mare buga de le, nang du yang teng sha pyaw na, wa na pyi n kam mat hkra, kabu gara ai hte yawng hpe hkap tau na. Dam lada ai pa laya, sasawm bum ni shinggrup da, kasi pyaw ai bungshi ni mung bung ahpaw. Mungkan hpe shinggrup ai, li du maw daw lam ding yang, lung wa rit, sa wa rit. Karai a chyeju hpe rau shakawn na, lung wa rit, sa wa rit le, anhte bum yan mare buga de le, nang du yang teng sha pyaw na, wa na pyi n kam mat hkra, kabu gara ai hte yawng hpe hkap tau na. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung byin wa lam gaw, sara gaw Karai Kasang a chyeju hpe man naw man na chyeju dum ai hku rai nga, hpa majaw nga, Karai Kasang a amu galaw na, Karai Kasang a hpung shingkang shadan shadawng na matu nan, Karai Kasang laksan nan galaw ya ai magam bungli hpe, AD 2020 ning kaw na, anhte Namti buga hpung kaji kaba, kanu kawa, myi su, sara, sarama ni, hpung up, hpung woi, hpungtau ni, hpung masha ni, yawng myit hkrum ai hte maren, masing jawm soi ai hte maren, buga atsawm sha shangai chyinghkai ai ndai zawn e jawm hkalum la lu ai majaw, dai gaw, myit hta Karai Kasang a chyeju hpe manu mana n dang tsun hkra, Karai Kasang e chyeju dum ai law ngu na shawng, chyeju dum ga Karai Kasang hpe dum ai lam rai sai. Lahkawng hku na gaw, tsawra ai hpung masha ni, ya gaw anhte buga hpung ningnan lu la sai re majaw, anhte ningbaw mu madu satak ni hpe sha, nanhte a shangun ma ni she re, nanhte n lawm yang, anhte hpa nan n byin ai, dai majaw mang kaji ma ngai ma nga kaw nna, myi su ni, hpaw myi hpaw mang ni, salang ni, myi su ni, kadai ni yawng yawng, chyi npan yawng, anhte a bum yan buga Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ngu ai hpe e jawm gaw de yang, chyu sha she, anhte na sasana magam bungli jaw gade du hkra rai na grin na re, dai majaw hpung masha ni ndai hpe anhte myi myi ahkrum re jawm shakut ga, dai n rai yang gaw, anhte hkinhtawng langai hte langai gaw de sa wa na lam ni hta e chyeju lam ra na re, dai majaw n ra hkra myi myi ahkrum re Hkristu ngu ai baw hta rawt galu kaba jat wa ga, ya anhte na baw gaw Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta rawt galu kaba jat wa na ga ngu hte maren, anhte galu kaba jat wa hkra jawm shakut ga law, ngu na, nu wa hpung masha ni yawng hpe dai ni buga ningnan lu hkalum la sai hpe chyeju shakawn nna, myit hkrum kahkyin gumdin ga, Yesu hta e myit hkrum ga, Yesu hta langai sha hkrum ga, Yesu hta anhte yawng pawng hpawm na galu kaba wa ga, ngu nna ndai hte htet dat mayu law. Lada ai pa le ya, sasawm bum ni shingrup da, kasi pyaw ai bungshi ni mung bung ahpaw. Mungkan hpe shingrup ai, li du maw daw lam ding ya, lung wa rit, sa wa rit. Karai a chyeju hpe rau shakawn nna, lung wa rit, sa wa rit le, anhte bum yan mare buga de le, nang du yang teng sha pyaw na, wa na pyi n kam mat hkra, kabu gara ai hte yawng hpe hkap tau na. He, nang du yang teng sha pyaw na, wa na pyi n kam mat hkra, kabu gara ai hte yawng hpe hkap tau na. He, kabu gara ai hte yawng hpe hkap tau na. Namti buga Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a hkun ning masing bum yan buga hpung byin tai hkra ngun, shakut shaja sa wa ai sasana amu magam bungli hta, ni ndai ten du hkra nga jang, anhte gaw awng dang ai ngu nna mu mada hku re. Hpa majaw nga yang, anhte shakut shaja ai lam hta, Karai Kasang lam woi ningshawng tai ya ai, Karai Kasang a masing hta anhte hkan nang hkan sa ai marang e, dai ni ting rai nna, nam nawn, sitden, maran kahtawng, kahtawng masum hpe bum yan buga hpung ngu nna shabyin shapatai lu ai gaw, Karai Kasang a chyeju san san re ngu nna mu mada hku re. Buga hpung langai gun hpai sa wa ai ndai galu kaba sa wa na matu gaw, hpung masha ni a shakut shaja ai lam mung grai n-gun kaba rai nga ai. Langai hta e myit hkrum kahkyin gumdin ai lam nga ra na re. Lahkawng hta e grau nna sasana amu magam bungli hta tinang lu ai n-gun lagaw atsam marai ahkying aten ja gumhpraw mahkra hte ap nawng daw jau ra na re. Masum ngu na hta e, ndai sasana magam bungli, buga hpung a magam bungli hta e, bungli kaba, bungli kaji mahkra hta ra ai lam shagu hta mung, grau nna Karai Kasang kaw kyu hpyi n-gun la, Karai Kasang hta manoi manat, Karai Kasang a mungga ninghtoi hte hkawm sa rai nna, grau nna Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang rai nga ai nawku hpung ngu ai hpe shagrin jat lu na matu mung, Miwa hpung masha ni hta grai ahkyak nga ai ngu nna mu mada ai. Dai majaw dai ni, Bum Yan Buga Hpung ngu nna shingteng amying jaw da sai, kahtawng masum, myit hkrum kahkyin gumdin ai hte rau nga rau pra nna, Miwa hpung masha ni gaw nawku hpung a daw hpum daw nu tai let, ndai sasana magam bungli, ndai nawku hpung hta wenyi makam masham lam hta mung, lam shagu hta bawng rin rawt jat galu kaba wa na lam hta grau nna shakut shaja sa wa ra na re ngu nna, Miwa hpung masha ni hpe mung n-gun jaw mayu lam rai sai law. Grai chyeju kaba sai, ya anhte Bum Yan Buga Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung nga nna, Htingnai Ginwang ting hta nga ai buga 28 nga ai hta dai ni gaw anhte buga ningnan 29, hti hkum 29 hta e anhte buga ni shang lawm wa lu sai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re ai. Dai rai majaw gaw, ya dai ni shawng nnan anhte Bum Yan Buga Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung shawng lam de gara hku nna shakut shaja sa wa na, myit shingran yaw shada ai, da ai lam ni hpe e tsun rai nna, hpung masha ni hpe n-gun jaw ga ni tsun mayu nngai law. Langai hta gaw anhte buga a, Bum Yan Buga Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a mabyin masa shi a lamu ga masa hpe shawng sang lang mayu ai, anhte a hkrang nga pra nga ai lam hpe shawng kachyi mi tsun dan mayu ai. Dai gaw anhte Bum Yan Buga ngu ai gaw, tingnyang ndai gaw jahkrung rai nna me hkawm nga ai hku rai nga ai. Ana she grau nna gaw, kahtawng masum gaw buga langai zawn, anhte Bum Yan ngu ai gaw ginwang zawn rai nna, anhte jawm gawde da ai buga hpung langai re ai. Dai re ai majaw gaw, madung hku nna gaw, anhte a buga rawt jat na matu kahtawng ningchyawng de nga ai, kahtawng masum gaw grau nna shakut ra ai, kadai mung kadai a kahtawng rawt jat wa hkra shakut ai lam hta kaga kahtawng ni mung jawm shang lawm rai nna, pawng hpawm rai nna, jawm shakut ai lam masa maga hku nna, grau anhte tang du ai lam rai na re ai, ngu nna tsun mayu ai. Dai hta e langai mi gaw anhte Bum Yan tingnyang hta e woi awn nga ai ahkying ten hta e, anhte Bum Yan Buga Hpung lani mi na ahkying aten hta gaw, rawt jat ai, lahkawng hta galu kaba ai, masum hta hkum tsup ai buga hpung langai byin wa hkra, ngu nna yaw shatawng shada let, shakut shaja na matu yaw shada lam nga ai. Langai gaw hpa rai a ta nga yang, myit mada ai lam gaw, dai ni kaji dik htum, Htingnai Ginwang a hpungdim rai nga ai rai timung, lani mi na ahkying aten hta hpungdim gaw, kaji dik htum gaw, kaba dik ai amu magam bungli hpe lit la gun hpai sa wa lu hkra, ngu na mung, yaw shatawng shada let shakut shaja na matu hkyen lajang mat wa na re ai. Matut nna, mare hpung masha kahtawng chyawng de nga ai, kahtawng masum kaw nga nga ai mare hpung masha ni yawng hpe n-gun jaw mayu ai lam gaw, anhte myit hkrum ai hte e, mani sumsai de, buga a ra ai magam bungli ni, ginwang a ra ai magam bungli ni, shatsam wa ai ahkying aten ni hta, mahkra hta anhte myit hkrum myit ra, buga rawt jat lam ni hpe jawm galaw gun hpai sa wa ga, tinang a kahtawng a hta ra nga lam hpe tinang atsawm shagreng nna ngam nga ai kahtawng ningchyawng na ni, ngam nga ai kahtawng ni gaw jawm pawm nang ai, jawm shakut shaja nang ai hku nna anhte Bum Yan ngu ai Hkristu a hkumhkrang Bum Yan buga ngu ai hpe jawm gawde sa wa ga, ngu na ndai hte mi tsun n-gun jaw let hpungdim mayu hku re law.